Daluyon. Napalabas, iti may sa arabii a panagsarsarita da Mindo ken Mateo. May papan iti mapaspasamak iti lugar da. Kelaat nga da nagtuktok isu a naglemeng ti baro. Iti sabali a bangir, inatap ni Senyor Ismael nga da sabali a ganwat ni Andreo. Apaman anaamuan da ito'y ti kaadana iti ayan ti gobernador. Isu asaanan na nagkedked ti don. Idi imbaga ni Andreo. Aso marunumad na ito'y iti lugar ti gobernador. Kabayatan na, may sa abanag tinadlaw da Vanessa ken Loreta, kadagiti agasawa Amindo ken Marcela. Itagagayem, denggen nyo tituloy tinobela tayo anapaulwan. Daluyon! Uray ni Tata Mindo. Sa balimot lang tinadlaw ko adyar na. Saan laang adayta, Loreta? Kasla di da kayat ti kaadata iti balayda asigod mo nga aramidan ta. Wen ngagpaysoan niya. Saan da lang ipadpadlaw itay? Ngam kasla kayat datan apapanawon ijay. Apay nga ta. Anya ti makagapo. Diyak masigurado, Vanessa. Diyak kayat ti agatap. Ngam nadnadlaw nga adda ti ilimlimad da na Marcel kan Tata Mindo. Anya ko matilimad da. Diyak ka mo. Ngam adda ti amok a makatulong kadata iti dayta abanag. Asino? Ibagam, tapno makasarita ta adagos. Ni Manuel. Ha? Mamati ak adakkel ti maitulong ni Manuel. Iso ti kasarita ta, maipapan iti dayta abanag. Nalawag mat siguro ken kati amin nga imbaga kadatan ni gobernador. Awan mo ti panagkedked ko kadagiti na ibaga ni gobernador, Senyor Ismael. Isu na lang. Tanuaddan to jak magustuhan kadagiti isayangkat na. Adamat siguro karbengak amakibiyang. Saan ka di, Senyor? Andreo, Apay di ka makasungbat, Senyor? Apay? Awan ka di ti karbengak no bilang lang? natural nga dakarbengam. Dakkel ti karbengam. Agyaman nakiti sungbat mo, Senyor. Kasano nga ro din? Agsinatan dito'y parangan ti balay ni gobernador. At dapay ngamin papanan mi kani Dodoy. Saan apan nakibiyang, nanang? Ngamrumbeng la ko mangagtignay kayo lang iti normal. Saan arumbeng atensyonado kayo ang makisarsarita iti ure asino man. Nakarkaron niya agatap dano kasta kayo. Mateo, anak ko. Anya ti kayat mo asawan. Limad asimiri pakitirag kang tiri daw iti silid ko. Bayat ti kaadada Vanessa ken Loreta diti balay. Nakitak ti Jaryo, nanang. Mateo. Saan arumbeng ti kasyapan nakisarita yo kadakwada? Ang mga nagatap dagiti nga dilimlimad yo. Saan mat siguro? Nanang, nalipatan yun sa maten. Saan abasta-basta da Vanessa ken Loreta? Iso asaan kay ko maabastag kumpiyansa latan? Saan ka mat siguro nga agpagad no bilang laeng anak ko? Gaputan na singid da Loreta ken Vanessa kada kayo. Kasta ka di? Wan, imposible mat nga isagmak da kadagijay. Idinto ta agpapada kayo anasingad iti tunggal maysa. Kunain tayo na sa andak nga isagmak da Vanessa ken Loreta, nanang. Ngam ti saksak bayak, ket ti umadu ti makaammo si bibiyaga gayam. Madadail laki diti planok no mapasamak ti kasta. Marigat sa apat yun dito kay bagbagayo, Vanessa. Loreta. Manuel, saan mi akayat ti agatap? Ngam, talaga nakadkadlaw nga adda ti palimod da na Marcela ken Tata Mindo. Siya ka mismo, Manuel. Nadlaw kumat dayta. Anya ko mo ti ilimod da kada tayo. Iso nga rod akid-kid dawan mi ti tulong mo. Barang no si ti makaduktal. Tano da kami nga minti adda ije balayda. Kasla kayat da pumanaw kami adagos. Saan da kayat nga agbayag kami ijay? Dayta ti agpayso, Manuel. Iso, manamnama mi ka di ti tulong mo? Diyan mo, narumbang apat check dito kay bagbagayo, wano saan. Manuel, iso nga inasit ganda ka.
Tapno agtalinaid lang kada tayo no anyaman ti maduktalan tayo. Nawaya ka amapan iji balayda. Agpaliiw ka laeng no adda ka ijay. Tapanagritnak, adda ti ilimlimeng da ijay. Nakasubli akon dito yung mansyon, ngem awan pa'y laeng ni Vanessa. Imawag itay kat kuna na nga agawid mo't kanon, senyor. Saan kayo kuman nga agungat? Saan na bali? Taamok nga. Ang mga nusimbang peta ni Vanessa. Mabiit lang, senyor, tamapan ko kitaan. Jack magustuhan dagito'y mapaspasamak ita. Ngem siyak tinasken nga umawat iti amin. Sana rumba nga pasabtag iti pungtot dagiti mapaspasamak ita. Tama nga no nakarkaron tukit de asyak ti agparikon. Amuyo tatamin daw. Kasayatan siguro. No dito tayo lang balay yung agumong inton sumaro na panagsasarita tayo. May panggo. Saan na mabalin ditoy? Barok. Apay mo tatamin daw. Kuwang ngamin, jay... Mamumbetay na pasaray madaka matinagan day di matiyaw no ako umong tayaw. Diyak kaya taka na yun ang mangag ni Marcela ti maipapan iti day di matiyaw. Iswa mabalin ka day. Sana ditoy. Adda nga meindag iti... Tatamin daw. Pulis dagiti dimbang. Umay ka, Manuel. Kartingam. Nasken ama amuanta no apay nga addamanen dagiti pulis. Kumusta damat iti dayjay a lugar? Nasaya at latamo ti kasasaad da, papa. Ngam dagiti adday ti asidag tinaragay apas ti pagminasan. Adadala ta iji sular da na Marcela. Ijay da ngamin anagpakni. Nalakalaang mataliklikan dati paggadkat. Panawan dan dayjay a lugar. Anya? Ngam, papa, nabayagdan iti dayjay a lugar. Saan a basta-basta mapanawan da dayjay a lugar? Gaputa ijay dan a nagtalinaed, sipod pa'y naaddaan dan iti nakam. Vanessa, kinamaag ti agnaad iti napaggad a lugar. Amom lang aruda na napaggad, ngam agtalinaed kapay lang ijay. Isarsarak mula ti karadkad mo. Iswa ko na ka kinamaag dayta, Vanessa. Oran niya ti mapaspasamak! Saan kami nga manugot at pumanaw iti dayto a lugar? Agtalinaid kami ditoy! Saan ka di kakadwa? Saan kami ang pumalaw ito? Saan to apulos? Iso ano asino man tinangbilin ka na kayo? Tapno alukuyin da kami ang pumanaw ditoy! Ibagayo kan kwa na! Ta saan na mapasamak ti kayat na? Saan kami ang pumalaw? Agtalinaid kami dito. Da kayo ti pumanaw ditoy! Kat saan kayo kuman nagsubsuble? Tauraan niya pa'y taramidin nyo! Saan da kami ang mapapanaw ditoy? Saan ka di kakadwa? Saan kami ang Anya ti mapaspasamak, nanang. Asino dagiti dimtang? Dagiti pulis. Iso at ay chay. Napaanan ije datatang mukon Manuel. Apay nga tangad da dagiti pulis. Nalabit nga ibagada manen anasken apanawan tayon dayto a lugar. Saan ang mabalin, nanang? Nabayag tayo niya da ditoy. Ken maysa, lihiti mo ako kwa tayo dagiti sani kwa tayo ditoy. Saan da tayo arumbeng apapanawan? No addaman tinasken a mapapanaw iti dayto a lugar. Isu tinang lukat a pagminasan. Gapo ta inuten a nadadail taglawlaw. Gapo iti operasyon ti pagminasan. Amok dayta Mateo. Ar-aramiden datatang mo ti amin, anak ko. Nasken niya da maaramidak, nanang. Iso anas kanyag tignayak. Bayat ada kayo pa'y laeng ti magkaam mo si bibiyagak. Manawan dagiti pulis, Manuel. Ay, dayjayan ti may kadwa adaras nga imay da ditoy. Tapno ipakaamuda nasken apanawan tayon daytoy a lugar. Saan tayo pumanaw ditoy tatamin daw? Kukuha tayo dagiti sani kuha tayo iti dayto a lugar?
Saan nga ro darumbang nga panawan tayo? Manuel Barok. No addaman tinas ka na mapapanaw dito eh. Iso ada kita trabaho iti pagminasan. Kaputa sipod nang rugi ti operasyon ti pagminasan. Nang rugi mo tin nariribok ti lugar tayo. Malaksid ka dagiti napukan na kayo dita kabakiran. Nakuntaminapain ti karayan dito lugar tayo nga agturong iti baybay. Madlaw an narugiton ti danaw. Dayta nga rod kahit. Isungag kay sa tayo tatamin daw. Ikagumaan tayo paisardang ti operasyon ti pagminasan. Katarumbang ang mapapanaw dagit agtrab-trabaho ijay. Tapno mamimpinsanin nga agserra ti pagminasan. Kaano ang napasamak dayta, Loretta? Itay kanula ang Vanessa. Kayaw awag launay kanyag ni Manuel. Kastagayam. Naibaga na ka din o asino tinang bilin ka dagiti pulis. May sa kanula ang tiatapan da. Ni gobernador. Anya nga tati kasayaatan nga aramidan ta ita. Kasano ang matulungan ta ida? Jaklot amo no kasano. Inyawag ko lang kan kat inyawag kanyak ni Manuel. Agyaman na, Loretta. Sana bale. Ikagumaak ti agpanunot iti pamuspusan. Kat pakaamuan ka adagos, iti kanito nga addan mapanunot ko. Nagkapoy matandag iti pulis sa binilin mo, gobernador. Nasaysaya at pa'y kumano impapatay mula amin ang dagitagin dagijay anang aribungbong kadagijay a pulis. Kasano nga roden, gobernador? Kasano ang mapapanaw tayo dagitagin dag iti dayjay a lugar? Anya lang nga roden ti serbim nga day ti takam. No di mo mat may pamuspusan ti amin, tapno mapapanaw dagiti agindag ijay. Ha! Sayang, tibay bayad ko kan ka. Awan pa'y serbi na nga day ti takam. Agasam ta di na kano mabalin a puwersa ang dagiti agindag a pumanaw iti day dya lugar. Ha! Inutil a gobernador. Awan pa'y serbi na. Buisit na talaga. Hanggang sana mapalinda ito'y. Nas ka na makapanunot akiti pamuspusan, tapno matungpal ti kayat ko, ama papanaw ijay dagiti awanan bain ama mirmiraot. Saan abasta makarwar ita dito'y balay, nanang? Un nga rudanak ko. Iningatanan da Manuel ti agbantay. Gaputa amkanda nga mga noan yakit diti mapasama. No amok lang agbanag akastoy. Jakla ko man nagbayag diti balay. Ha? Kayat mo asawan. Di mo magustuhan ti kaadam dito'y anak ko. Saan nga iti kasta, nanang? Iso nalaeng ta nakarkaron adya makapagtignay no maikenak diti balay. Mateo, anak. Ngamsan na bale. Mangkita kiti napinta sa guntaway. Tapno makarwarak diti balay. Kat makapagtignayak metlaeng. Apay anas kan ang mapapanaw da iti day dya lugar. Kat kukwada mo't dagiti dagaan nagsaadan ti babalay da. Day tangarod kat, yaya. Saan arumbang tikas di amara-aramid? Iso nga agpampanunot kami kan ni Loretta iti kasayaatan awagas, tapno matulungan mi ida. Anyan. O na yan ti mapaspasamak ita iti day dya a lugar. Wan nga rod, yaya. Nakakaasi itan dagiti agindag ijay. Tamalaksid a nadadaulan ti aglawlaw da. Gapo iti panag-operate ti pagminasan. Agnangabit pa'y a mapapanaw da iti mismo a lugar da. Nasaya at mo ta nagisinara ka kanyak dito'y, Andreo. Apay kit dinasaan, senyor. Mamatya ka na patagtibagam kanyak. Gaputa dito iti kinid daw mo a pagsarakan ta. Talaga napateg. Ngamin, awan kanon ti maramidan ni gobernador. Anya tigat mo asawan, senyor? Nangibaon manen kadagiti pulis iti dayja a lugar. Tapno mangipakaam mo kadagiti agindag ijay, anas ke na pumanaw dan. Ngem na paay da. Kasta ka di, senyor. Wen, kat iti panagsarita mi, kinunana nga awanan ti maramidan na,
May papan iti pan nakapapanaw kumadag iti agindag ijay. Anya nga ro ti plano mita, senyor. Panagkunak. Panawanan. Tapno panagnakam ti kabaalam, Andrew. Sika ti mangipamuspusan iti amin. Tapno mapapanawan dagiti mamirmiraot iti dayjay a lugar. Anya ti aramiden ni Andre iti dayta agundaway. Gagayem, di uliwayan adenggen, ti tuloy tinubela tayo anapaulwan. Daluyon! Daluyon! Napalabas, nakadlaw dagiti aggayem a Loretta ken Vanessa. May papan iti kaadda ti ilimlimed dana na Marcela ken Tata Mindo. Kinasarita dangarod ni Manuel tapno iso ti mangpaliiw kadagiti agasawa. Ngem apag isumeten ti idadateng manen dagiti pulis. Amang iwarwar agawag anas ken apanawan dakuman ti lugar da. Iti sabali a bangir, nalaos ti pungtot ni Senyor Ismael idi nakasarita na ti gobernador. Gapu ta kinuna daytoy nga awanen ti maaramidan na. Tapno mapapanaw dagiti agindeg iti asideg ti pagminasan. Kinid daw nangarod ka ni Andreo ti panagsarak da. Itagagayem, denggen nyo tituloy tinubela tayo anapaulwan. Daluyon! Awan kanon ti maramidan ni gobernador. Anya ti kayat mo asawan, senyor? Nangibaon manen kadagiti pulis iti dayjay a lugar. Tapno mangipakaam mo kadagiti agindag ijay anasken a pumanaw dan. Ngem napaay da. Kasta ka di, senyor? Wen, Andrew. Kat iti pa nagsarita mi, kinunana nga awanan ti maaramidan na, may papan iti pan nakapapanaw kumadag iti agindeg iti dayjay a lugar. Anya nga ron ti plano mita, senyor? Panagkunak, panawanan, tapno panagnakam ti kabaalam, Andrew. Sika ti mangipamuspusan iti amin, tapno mapapanawan dagiti mamirmiraot iti dayjay a lugar. Anya. Senyor, apaya siya? Di matdakkel ti karbengam kadagiti amin a negosyo ta. Iswa kasayaatan no sika ti mangipamuspusan iti amin, tapno mapapanaw dan iti dayjay a lugar. Iti kasta, nawaywaya ti operasyon ti pagminasan, kat dakdakkel ti maliksabta. Ang mga nuad dapay sa bali a pamuspusan na mabalin a maaramid. Tapno mapapanaw da ijay. Sana siya ti mangipamuspusan. Ne. Apay, Andrew. Di mo kabalan ti papaaramid ko ken ka? Kabalak, senyor. Ngamiti ka ano man. Sana mabalin abilinen ti babaunen ti amo na. Anya. Kaya't mo asawan, babaunen ti pangyar-arigam kanyak? Awan ti kasta ngayong bagak, senyor. Sika lang tinangipagay ti kasta. Ngam kasta ti kay papanan ti imbagam, asaan na mabalin abilinen ti babaunen ti amo na. Pangarig lang dayjay, senyor. Makamu kayo, noon niya ti pagawatan nyo. Basta nalawag jay kinunak. Nalabit nga dapay sa bali a pamuspusan. Saan ket asyak ti mangipamuspusan iti pan nakapapanaw, dagiti agindag iti dayjay a lugar. Awan ka di pa'y laang ni tatang. Di pa'y mutla nagsubli anak ko. Ang mga noad dapay as-asikaswanda kadagiti kakadwana. Nanang, nas ka na makapanaw akong diti balay. Nas ka na makasubliak pa'y laang iti nagpaknyak. Tapno makapagtignayak matlaang. Awan nga minti maramidak nagdak lang ditoy. Ay, maawatan ka anak ko. Nairanamot ngamin anapasamak ti kasjay dito'y lugar tayo. Isu asaan ka basta makapanaw. Tanaing inget itan ti panagbambantay da Manuel. Ay, agawid ko man ni tatang. Tapno maamwakkan ko na, noan niya ti sitwasyon. Kat maplanok noan niya ti ramidak. Tapno makapanawak pa'y lang diti balay.
Mamati ak anapatag tinapanan ni Papam. Isu nga aging gaita kat di pala nakasubli dito'y mansyon. Sayang, yaya. Sinurot ko la ko man ni Papa. Barang no addan na amwak. Anya? Ay unay kan. Nulabsan ti agsarita. Mangrugrugi pa'y lang ag kinaawatan kayo nga agama. Ita sabali manin ti pampanunutan balasang ko. Amom ngamin, yaya. Kayat ko nga ilintag ti anyaman a pagbidbiddutan ti amak. Bayat anasapapay. Bayat nga addapay gundaway. Balasang ko. Ti pagarupan nyo siguro. Kayat ko ang maisagmak ti amak. Iso akon kontraak. Ngam nagbiddot kayo. Tati kayat ko. Mailintag no anyaman ti pagbidbiddutan na. Una yan, Vanessa. Anyan ti kastaan na sa Patpatgag ti amak. Yayak laring. Iso akayat ko ang maduktalan no anya ti ilimlimad na. Tano bilang kamali. Tulungak amang ilintag. Sa bali tinadlaw ko ala nga itay ni Senyor Ismael, boss. Anyat kaya't mo asawan, Dodoy? Kaslad na napasamak adi na magustuhan. Kasta tinadlaw ko ala nga na itay. Talaga di na kaya't tinasawkan ko na iti agsarsarita kami. Kalpasan ti panagsasarita mi kada gobernador. Ha? Apay ngamin, boss. Anya ngamin tinapasamak? Ti kayat ni Senyor Ismael. Siyak ti mangipamuspusan iti amin tapno mapapanaw dagiti agintag iti asidag ti pagminasan. Ngem sa anak ngay manugot. Ket ti kinunakkan ko na. Iti kaano man. Sana mabalin abili ng ti babaw ng ti amo na. Ha? Boss, kayarigan nan natong pa ni Senyor Ismael. Kapoy ti kasdi ngayong bagamkan ko na. Talaga, Dodoy. Ket day talakit diti makagapuno apay asaan anasaya ti jar na itay nagsisina tayo. Tano panunutan na naimbag. Saan amabalin asyaklatan ti patudunan na no may papanan kadagiti kakasjay apanan. Pasensyakan, Loretta. Nimjak pa'y maaramid tikid daw yun ni Vanessa. Napatpatag ngamin nagbanday kami itay taglawlaw. Ngam ti paliiwag ka din ti kunayo anadlaw yu kada tatamin daw. Maawatan ka, Manuel. Di ka agdanag. Amkan ni tatamin daw. Nga amang nukulat nga dati saan anasayat nga aramidon dagiti nang bilin kadagiti pulis amang papanaw kada kamay. Ti gobernador ti atapan nyo. Saan ka di? Talagamot ani gobernador ti rumbang amaatap. Tamo ti intero a probinsya. Nga isutakin ko ti pagminasan. Isu na lang taammo mi amalaksid ka ni gobernador. At dapay sa bali a bakar na. Asino ko ma? Talaga ka di ati ama ni Vanessa ti atapan nyo ang kakonsabos ni gobernador? Diyak mo, Loretta. Basta ti amok. Nasken nga agbalin kami anasipot. Tapno maprotektaran mi ti lugar may. Anya nga tano kasaritak ni Manuel. Ket ibagaken kuha na asaandan nga iraman pa iti agbantay iti asidag ti balay tayaw. Saan ang mabalin dayta, tatang? Ad-addan niya agatap da. Amangan no nakarkaro pa'y kiding agbantay dayta asidag ti balay tayo. Kasano ka nga ruda na makarwar dito ingay. No kanayon mat nga da nakabantay iti arubayan tayaw. Tilaangin kid dawan niyo. Kat ni Manuel kumalaing tagbantay iti asidag ti lugar tayo, tatang. Sana bale, no nilaang Manuel ti adday ti solar tayo. Nalakalaang ang makapagtignayak. Hanggang anak ko, nasiputan na kan iti naminsan ni Manuel. Naimbag tatiam mo nakit natay kan. Iso adi na pulos inatap asi ka tinakita na. Tatang, umanugot kayo kumalatan iti kidawag kada kayo. Nga niya anak ko. Ikagumaan nyo amay pamuspusan ti amin. Nasken anila ang Manuel ti agbantay ti asidag ti balay tayo. Tapno makapagtignayak. Saan sakit di anasaya at tinagbanagan ti anyaman nga inasikaso yo, Papa? Talaga saan?
Iswapang panunutek no anya ti rumbeng nga ramidak. Sa dino ngamin tinapanan nyo. Kan anya tinapasamak. Mabalin ka di Vanessa. Saan mo nadamagan no sa dino tinapanak? Kan no anya tinapasamak. Ngamin, awan tumot lang may tulong mo. Ha? Dayta ngamin tirigat na kada kayo, papa. Tunggal ganda tag timang tulong iti anyaman apakakumikuman nyo. Madlaw ang makaungat kayo adagos. Saan dak akayat nga ikan iti gundaway ko? Iha, Kasano nga rod ang maisubli ti sigod a kinasinged, kanlin nangan tayo. No tunggal panggapag ti umasidag kada kayo, kat nadnadlawmat nga idurundak nga umadayo. Kaano ang makapagkinaawatan tayo, papa? Naimbag ta imay ka, Manuel. Kanayon mo't nga umayak dito, parangan nyo tatamin daw. Masansan pa yung agistambayak dito. Sa bagay matkit di Un kayam tatamin daw. Inton rabi eh. Daberto, Renato, kan Lail siguro tagbantay dito asidag ti balayo Manuel, mga numabalin nga oray si kantulaangan ti agbantay iti asidagmay. Oray duatan tulaangan. Ha? Mamati ak nga main amas kasapulan dagiti kakadwa ti agbantay iti sabali apaset ti lugar tayaw. Saan met une a delikado dito'y ayan may. Saan aya? Ang tatamin daw. Si Manuel, patgam kumatikid daw kaw. Nga oray datalatan ti agbantay dito'y. Mas kasapulan ti daduma akakalugaran tayo ti gwardya. Nang runa dagiti adda ija asidag ti pagminasaan. Sa bagay. O sige nga ro tatamin daw. Inak kasarita dagiti kakadwak ngagbantay inton rabi ay. Taibagak nga da nagbaliwan ti planaw. Anya ka di talaga ti pangpanggapa, Mateo. Apay akayat mo anila ang Manuel ti agbantay iti solar tayo. Nalaklaka ngamin ang makapagtignayak. No agmaymaysan ni Manuel. Nanang, tano oray man bilang no makita nak. Sa anak amay sagmak. Ngam delikado latta. Tano pagarupan na amay sa kaakabusor. Kat dangran na ka. Ang mga noan niya ti mapasamakan ka. Iso a delikado latta anak ko. Imbagak meten, nanang. Siyaktong timakam mo. Basta nawaywaya ak ang makapagtignay. No nila ang Manuel ti adday ti rubahin niya agbantay. Alang arod. Basta ganad ka kumaakan ayon, Mateo. Pangaasi man ako. Diyak kayat ama isagmak ka. Ta sigurado adyak kabaulan no dadakas ang mapagteng mo. Boss, lugan ni Loretta kabsat mo tinakaparada iti asidag ti balay da bakit Marcela. At damot gayam dita ti kabsat mo. Kanayon mo ta mapanditan ni Loretta kat. Nasingid da ngamin ka ni Vanessa iti dayta a pamilya. Kasta gayam. Agbati ka lang dito lugan. Siyaklatan ti dumsaan. Diyak laki ti agbidot. Ni Andro dyan nasirip ko itirag kang titawa dito silay ko. Sigurado dito ti papanan na. Tawan mo ti sabali pa agagarain na dito eh. No sana da kami. Agpaliwak. Ngam agan nadaklaeng. Amangan kit dimot no anya ti mapasamak. Tanya ti kayat mo apagparangan iti kastanga imbagamita kanya, Claring. Senyora, simple laang ti kayat ko nga ipakaawat kada kayo. Ipatpatag na kayo ni Vanessa nga anak iyo. Claring. Amuyo ka dinuan niya tinaibaga na kanyak. Anya dayta? Suksukiran na kayo. Saan aga po takayat na asalungasingan ti anyaman na kayat yo. No dikat kayat na kano ang mailintag ti anyaman. Huston! Senyora. Tanya ti kayat mo nga ibaga ha, Claring? At dadakas nga aramida, kasta ka di? Awan kasta nga imbagak, senyora. Tilaan kayat... Huston ko na klang aruden. Jakon kayat atenggan pa iti anyaman nga ibagam. Gaputawan matla ang serbe dagita nga ibagbagam. O anya, Manong, nalpas mo na nakasaritan ni Tata Mindo? Uwi natin ko.
Imbaga kano niya man bilang ti masapol da. Saan da nga agbabay na mangibaga kanyak? Wenno sika? Maikawak at talaga, Manong Andro. Anya ti kayat mo asawan? Dakkel ngamin tinagbaliwam. Saan kan akas itisigod ang managing bubukod? Adda panawan ti pan nakailibay, ading ko. Adamot panawan amawaknitan ti panunot ti tao. Manong? Anya, agbati ka kadipay dito eh. Madamdamalaeng. Sumipngitan. Makigidana kun kada kayo iti bodyguard mo nga agawid, Manong Andro. Ti kayat kasawan, ag-convoy tayon. Agpakada aklabiit kada Nana Marcela. At alam ang terabi eh. Alam na ulimok dito asidag ti balay da tatamin daw. Awan mat siguro ti dakas sa mapasamak ita dito eh. Iso amamati ako na talgad da tatamin do kan Nana Marcela. Tinasayat. Agri ko sakpay maminsan iti sular da. Santo mapanak biti tayan dagiti daddo mo akakadwak. Nas ka na. Ada nagkuti iti day banda. Ti plus light ko. Awan mo ti makitak. Ang mga nuwalang lang ayop di nagkuti iti. Ada tao iti likudak. Anya ti mapasamak ni Manuel iti dayta agundaway. Gagayem, di uliwayan na denggen, ti tuloy, ti nobela tayo anapaulwan, daluyon.